Ya satu tembang dendang parantauan kanda apa denai. Mungkin teragak pakai orang di rantau. Lapinan dari marong kelaban naik kasono alun sampai jalan bermimpi nak basuh hendak menjalang guguk salai anta di majalan nan kaliri tapi do bantah malah badan kodang iyo di kaku otak bakal lain lah di panci lapeju di mabagayu tagurajai tangan dinan kareh koda oi tagaribu Agia Kamarudin asik asik he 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 he
Alasan. Oke, lah boleh kanda.